Pero aki na Aruba tambe atletismo fin di siman aki ta bay den competencia internacional. Pero e campeonato nacional me a cumsa, el a tuma lugar djabièrnè, djasabra, djaluna el a termina. Nos mira parti di e evento cu ta tin djaluna. For di djabièrnè a cumsa cu e competencia pa tur atleta di clubnan miembro di bond unda a competi den diferente disciplina manera sprint shen meter, cuatshen meter, otshen meter y tambe 3000 meter, bulamento leu y tambe bulamento halto. E aña aki e reaccion tabata bon di e atletanan. E aña aki nos ta tin mas participante cu nunca. Ban pone asina anto. Nos a brei uit cu dos dos team di corementu aña pasa december. Dos team di di kaya y ban bisa awor aki mes e e 3000 meter ta bay cuminsa cu ta eventonan ban bisa eigenlijk cu ta parti di atletismo un 5000 hasta un 10,000 tambe lo por wordo cori den futuro si bo tin participante pero ban bisa berdad bisa pa hopi aña ta tin un verschil entre ban atletiek cu atletiek di kaya pero en realidad ta un solo deporte e ta. Awor tin mas atletiek di kaya tambe den djele manera bo ta bisa? Eigenlijk e atletiek no ta atletiek di kaya, e ta atletiek di ban. Di ban, korekto. Bo manda mi pasobra ban bisa loke nos yama atletiek di kaya ta ora bo kore un sinku kilometer riba kaya. Anto ora bo kore den stadion, 12 ròntje i mei, e ta mesun sinku kilometer pero bo ta yama e 5000 meters en bes di sinku kilometer. Anto meskos bo ta haña dies kilometer tambe riba ban. Pero ban bisa hopi dje teamnan a focus ku nan ta kore karedanan di kaya so. I no karedanan di ban. Anto ban bisa den e ultimo añanan bo ta haña ku masha poko bo ta haña meetsnan ku no ta nacionale kampioenskapen ku tin un 5000 den dje, ku tin un 3000 den dje òf òf un dos mil dos kilometer snel wandelen. Pero e ta keda mesun deporte. E ta e uniko kos ta tin e ta haña un tiki fastioso e rònchinan ku bo tin ku dal. Pero pero bo ta bo ta bo ta mantene un pace mas haltu. Hopi mas mihó den stadion riba baan ku bo ta mantenel riba kaya, pasobra e ta flat i e bientu ta den bo kara i trai bo lomba, den bo kara i trai bo lomba, en bes di ban bisa ku bo ta kuminsá kuné trai bo lomba, pero ora bo bira bo ta ñe ful den bo kara manera un boulevard loop, algu asina. Nos a bira hopi hoben tambe, boso hasié pa tur kategoria, pasobra hopi dje hobennan ki ta den e kompetensia di e fin siman aki ku ta tuma lugá na Aruba di age group. Sí, basically nacionale kampioenschappen mester inclui tur edad. Bo ta haña masters, bo ta haña seniornan, bo ta haña e juniornan, bo ta haña e youth, anto bo ta haña ban bisa pre-youth. Den e caso aki mi ta kere esunnan di mas hoben cu ta compitiendo e aña aki ta 11, 12 bay ariba. Dus di 11 aña pa 65 aña. Bon, ta ta e muchanan di atletismo fin di siman ke ta kumsa djabièrnè den Stadion Guillermo Prospero Trinidad e kampionato di age group ku partisipashon nos bisa nos atletanan mes tin di Boneiru, tin di Kòrsou, tin di Sint Maarten i tin di Sürnam tambe nan ta e kompetí e siman ke ta kumsa djabièrnè tardi i e ta sigui djasabra tambe for di mainta trempan. No lubida pa ocho ora i mei awe un djis aki loke a pasa awe i nos ta for di Tumazu. Ronnie, bahaya bo regalo fe Aishel? Ta dje ora mi ta bisa desde ki kesey ta enke nami pa kaba pero. Ya ku Bo ta Hulanda no la na por un regalo. warda. Mira ki. Ah, bo No ta por Hulanda warda. toch, asina? Si. Benji manda pa mi. El a mand'é pa bo. Danki. E di e te wak pa bo kambia suerte pasobra bo ta fanatiko di Bulls kos ta bai mal, fanatiko di Cubs e di bo ke mende di Cubs e di Heat kos ta bai malo. Bo komprende? Anto el a manda e tashi pa bo esun di Hulanda. Wak ku kon bo Master, kambia. Ei ta master. pa djadumingo. Ey Benchi masha danki mes, sigur ku si, bo sa ku nos ta represent Hulanda na bon orde, manera nan ta bisa. I Kadochi despues di mundial nos ta bai papia di basket, pasobra tin yen notisia interesante ta pasando rond. I tin yen hende bula kura kaba by the way. Otro siman nos ta papia mas di basketball. Ok, danki un rato. Danki Kadochi.